Anda akka truḥeḍ ad telluḍ? Fket ad tt-nerr tura. Ad teddu Suɛad ass-agi. Ah ouais. Nniɣ-as anda ara truḥ? Ferma nettat i d Suɛad, acu s-teqqar? D anwa akka yettmerriken daɣen? Ah, ma kan. Hḍer ara fell-i, ya Mhawa. Am leḥlac. Ya, ur k-id-ṭṭfeɣ. Si Aḥmed aḥbibi u barakat. Tqerḥeḍ-iyi a Ṭariq. Xaṭi, kemmel kan akken. Kemmel kan akken, ruḥ. Si taɣect i d-yessufeɣ Yidir akken, Suɛad u Leɛmer. Ya, di Muḥemmed. Awa, mara k-yečča lleft a Ṭariq. Tasuɛad u Leɛmer. Mačči d tidet-nni. Yidir, eh. Suɛad u Leɛmer. La chanteur-nni, Suɛad. Ah, ṣaḥ. A Ṭariq, a Ṭariq. Abuḍ, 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 leḥnak. Ḥmel-itt-id, ini-tt-id, ini-tt-id. Ḥmel-itt-id, ḥmel-itt-id, ini-tt-id. Suden-it, ini-as kan akka suden a Ṭariq. Ini-as akka, suden-it, kečč ad tellum. Ad k-ssuneɣ, Ṭariq. Ad k-ssuneɣ, ad k-ssuneɣ. Wala ad k-ssuneɣ. Meskin akka i tebɛa. Ad k-ssuneɣ, Ṭariq, ad k-ssuneɣ. Wala ad k-ssuneɣ, ad k-ssuneɣ. Mais aṭas ayen yettraǧun lɣaci a Ṭariq, ad tselkeḍ kan. Wa tezziḍ-iyi, argaz lɛid. Anda kan ad truḥeḍ ad teččeḍ ass-agi? Ass-agi ad nsahay. Ad iddu, ad teddu Suɛad. Ya, di Muḥemmed Laɛban! Aɣyul mina! Ferḥen, nruḥ. Ya, di, di! Acu, Muḥemmed? Ṣaḥ.